Kumusta, mga bossing? Ako gali si John Bayona. Hay raya ngara hay nangauna nakon nga gina-try nga video para sa akon nga YouTube channel. Hay iya ako makaron sa kuan, sa hotel don. Dahil gabalik eon abi ako sa kuan, no, sa trabaho. Tapos hay sa Holiday Inn da. Ag iya hara ra ana nga sa kuan, no, ana nga guwa. Don. Iya ako sa kuan, sa Edmonton nga lugar don. Abo nga mga establishment iya nga kuan, nga mga mahagko. Ag rato nga tong may red nga tong, mga bossing, oh. Anay. Haron. Kuan don, kuan it beer iya, ano, factory it beer don, duyon. Duyon ana nga lata, ana nga can. Sa prente. Kabubaho ron. Hay iya tabi ako sa kuan, no, sa ana nga kilid. Sa likod it bintana it hotel, duyon. Duyon do makita, tapos duyon anda nga establishment, don. Don. Malinong iya, mga bossing. Galing rong mga tawo iya, bukon ta ina it pira sa aton nga usoy-usoy man kita. Siyempre, ina ta hay makara nga oras hay nagakuan ta kita, no? Gatug-on, bat mahugman mo ta ro kuan nira ho, do gisa it sibuyas ag bawang, ruyon do nakakamiss kung kuan eh. Kung sa ibang lugar ka, duyon. Hay iya abi hay, wa, di mo masimhutan duyon yan, no? Mahugman. Ag ro kinaiba pa iya, mga bossing, hay kung may mga party hay wa ta hagos it kuan, wa ta hagos it bisita, kamo-kamo ta. Oh, makaruyon ta iya. Tapos kung Christmas man, hay bukon ta ina para sa aton nga abo nga pamasko sa atong baeay. Ruyon, iya ta hay wa. Wa ta, kanya-kanya ta iya. Hay ginasugid ko man lang ro ginaistorya ko baga, agod nga may idea kamo kung ano ba ro sitwasyon iya kung may mga okasyon ba, duyon. Ag ra nga gin-try ko ngani raya ngara nga kuan. Ay, wa man abi ako it nga kuan, no? It naobra ag naibog man ako sa mga kuan nira, sa mga YouTuber, mga vlogger. Siyempre, pirmi man kita gapamantaw. Abo man naton nga gina-idolize nga mga kuan, nga mga vlogger. Kapin sa mga kuan nira ho, sa mga pares kay kuan nira ho, kay Pobreng Vlogger. Ayun, si Archie Hilario, don, duyon. Pobreng Vlogger, mao ron. Duyon man ako na pinamantaw. Hay sambilog ako karon sa ana nga mga subscriber. Hay makon na i-try kung makon da. Kung kantigo man kita ron, siyempre, wa man kita naobra. Hay kumbaga hay i-try eang naton. Wa man maduga katon kung atong i-try, no, mga bossing. Haron, duyon. Tapos ruyon, no, may riles dikara, mga bossing, oh. Hay iya pirmi ginaagi ro train. Tan-aw kung anong oras ngani maagi ro train kara hay agod ipakita ko baga nga may mag-agi. Hueat-hueaton naton it sangkiri, mga bossing. Ag samtang nahueat naton, mga bossing, ro train, istoryahan na ako sangkiri. Bali nag-abot ako iya sa kuan, kami iya sa Canada hay 2016. Dungan kami ko akong mga daywa. Tapos hay kuan ta kami iya, nanga-PR. Dahil Idto pa eang kami sa Pilipinas, ginkuan ta kami nga kuan, nga kuan baga, PR. PR eon mana kamo. Tapos hay pag-abot ko ngani iya, mga bossing, hay nga may akon ta agi nga kuan ho, nga kundi nag-abot abi ako halimbawa, no, kaina. Pagkaaga karon, nag-duty agi ako. Ha? Pero primero kong kuan abot, hay, siyempre, matsa singki-singki ka man, ginturo man lang kung siin do imo nga ginaobrahan. Hay ginturo kakon, tapos ginabaktas ko pa ro, grabe ro ice karon, do snow. Hay siyempre, bag-uhan ka iya, hay ro imo nga eawas hay matsa wa pa man nakuan baga, natabli, gami gid. Ini baktas ko ron, mga baktas, siyempre, wa man ikaw it nga masakyan, ag sambilog pa hay first time mo iya. Duyon, nagtrabaho ako it una iya sa pag-abot ko sa Burger King. Tapos hay sa mga pilang buean, nag-usoy ako it nga part-time. Hay siyempre, kuno kon oras. Iya abi ro mga tawo, mga bossing, hay kuan. Matsa trabaho baeay, trabaho baeay ta ro kuan, mga tawo baga. Tapos kung mag-uli ka, hay matsa kanugon do imo nga mga bakanteng oras baga, no? Hay gin-try ko mag-part-time, hay siyempre, wa ako naila nga magdinuhong baga ako ngara kung imo tang itrabaho, kundi gakita ka pa. Hay nag-part-time ako sa KFC. Tapos, matsa sobra baga nga sangdag-on eang ako sa Burger King, hay ginrekomenda ako sa kuan, sa Hyundai, detailer man ako. Hay kung siin sa aton nga Hyundai, hay kung iya ta ron hay anda nga pag-pronounce it Hyundai, Hyundai. Hay dikato ako nagtrabaho man. Hay, ba, manami man ta. Hay siyempre ginakuan mo gid ro mga trabaho iya kung ano, kung siin ka gid bagay ag angay. Hay, kaabo-abo ta ra akon mga trabaho nga sudlan, nakaabot ngani ako mga Calgary. Idto man ta sa Calgary, hay ro amon nga trabaho hay nga gakuan kami it mga 16-wheeler ngara ho. Naga-bulkit, kumbaga na sa aton. Duyon. Hay, mabug-at man abi nga trabaho ruyon yun. Gin-try man namon. Nakatrabaho, nakakuan gid man siguro ako nga kueang-kueang siguro kuan mag-1 year. Tapos hay sa makaron dayon hay nga eon ako sa camp. Ginrekomenda ako sang bayaw sa camp, tapos nakasueod. Ro camp ngara, mga bossing, hay halimbawa, hay nga kung siin do camp, halimbawa, idto ka abi, halimbawa, no, sa BC. Hay libre ta imo karon nga kuan, imo nga travel. Hay kato pa hay eroplano pa imo nasakyan. Sa una nakon kuan, no, sa una nakon nga kumpanya. Eroplano, hay libre man ta ro eroplano karon. Mga tatlong sakay siguro kami, mga makaruyon ba. Tapos hay ro amon nga duty idto, tig-12 hours a day. Tapos, nga kuan don imaw, nga 21 days on, tapos hay 14 days off. Duyon, mga makaruyon ba. Tapos may ina man nga 28 days on, may 14 days off. Pero akon ngara makaron hay bag-o ta ra. Hay anda iya, kuan ta ngani, gabaylo-baylo ta ngani ro amon schedule. Ag kabulok man ngani kung, siyempre kung kimo man ta ron, bulok sa iba, kimo manami. Makaron ba, depende man lang eh. Siyempre, ro iya abi, siyempre, nanugunan mo man imo nakadugnan ro imo nga kuan, oras. Hay, pares makaron nag-abot ako iya dahil gabalik eon ako sa camp. Hay, nga bali 14 days on eata kami, ag 1 week off. So ruyon, ga-overnight iya kami sa kuan, sa hotel. Ag kaina hay amon nasakyan hay nagkuan. Siyempre sa Saskatoon ako halin. Saskatoon to Edmonton is 7 hours drive sa bus. Siyempre, abong pasahero. Pero kung imo man ta nga private sasakyan, hay kadali ta. Tapos hay nanga-overnight kami iya. Tapos sin-aga, sueangon kami mga 6:20 paagto sa opisina. Ma-clock in eang idto. Tapos hay ihatod ngani kami bus paagto sa amon nga camp kung siin ka nadestino duyon. Hay manami ngani makaron, mga bossing, hay nanga-kuan ho, nanga-waw ot snow. Clear ot aro kuan, clear ot iya ro kuan do palibot, pero idto sa Saskatoon, sus, grabe. Maina pa ta. Hay siyempre, iba-iba man do kuan. Iba-iba man do klima it kada lugar duyon. May eroplano ta, mga bossing, oh. Ato ron. Malabo, malabo, bang malabo. Bay, kung siin mat imo maagto ron. Aron. Kabuhay ta, mga bossing, ro eroplano, ro train, maagi o. Pirmi iya dikara may kuan, may gaagi. Yan. Pasensya kamo, mga bossing, sa akon nga sangkiri nga istorya. Siyempre, first time ko abi makaron nga nagkuan, no, nag-video. Hay wa abi ako maisip nga content baga. Hay gin-try ko nga, siyempre, pakilaea anay ako. Tapos hay taga-Buswang gali ako. New Buswang, Kalibo. Doon. Hay kabay pa, suportahan man ninyo ako sa akon nga YouTube channel. Subscribe man ninyo kung nagustuhan ninyo. Hay kung way, okay lang. Wa man kita ga-kuan. Siyempre, kabahoe mat aro nga pasalamat kung may ga-subscribe sa aton nga YouTube channel, mga bossing. Di ba? Ag naibog gid ngani ako, bossing, sa mga kuan ra, sa mga charity vlogger, parehas kay kano, kay Pobreng Vlogger, si Archie Hilario, doon. Mabuot man klaseng tawo ron, ag abo man ana nga buligan. Ag sanday mga Pugong Biyahero, duyon ra ako pirmi napinamantaw. Mga kalingap, mga karon baga. Hay kabay pa nga, siyempre, kung gahandom ka, hay wa mat kuan, wa mat bawal ro maghandom sa kabuhi nga malay mo, basi kung mag-charity vlogger man kita sa ulihi, handom pa man. Kabay pa hay kahuy-an man kita it Ginoo nga magparehas kanda. Buko mat eain siguro gakainggit, nga buko mat inggit, siyempre, gusto mo ta, duyon. Kabay pa. Kabay pa, kabay pa. Hay ruyon anay, mga bossing, hasta anay dikara ro akon nga kuan, akon nga istorya. Ag please, mga bossing, subscribe eang ninyo ako, ha? Thank you for watching. Babus!